Swastiastu. Selamat pagi, anak-anak. Rahajeng semeng alit-alité. Punapi gatra, apa kabar? Semoga semua selalu dalam keadaan yang sehat, ya. Dumugi sami setata kénak rahayu. Bertemu lagi dengan Bu Guru Madé hari ini. Kacunduk malih sareng Bu Guru Madé rahinané mangkin. Ayo sama-sama kita belajar bahasa Bali. Ngiring sareng-sareng melajah basa Bali. Curik-curik semental alang-alang, boko-boko tiang meli pohé aji satak, aji satus kéténg, mara bakat anak bagus pécéng, enjok-enjok. Baik, anak-anak, untuk hari ini kita akan sama-sama belajar tentang anggota-anggota tubuh dan kegunaannya dalam bahasa Bali. Anggota tubuh itu bahasa Balinya angga sarira. Ada apa saja ya anggota tubuh kita dan apa saja kegunaannya? Ayo kita lihat sama-sama. Yang pertama ada mata. Bahasa Baliné peningalan. Peningalan anggén ningalin. Yang kedua ada tangan. Tangan bahasa Baliné lima. Lima anggén nyemak. Nggih, anggén nulis, anggén nyemak, kénten nggih. Sané kaping tiga itu ada kaki. Kaki bahasa Baliné batis. Batis punika anggén majalan, anggén malaib, nggih. Nah, selanturipun wénten telinga. Ada telinga. Telinga bahasa Baliné kuping. Kuping nika anggén ningehin. Anggén napi, alit-alit? Inggih patut, kuping anggén ningehin. Nggih. Nggih, nika manten dumun ring rahinané mangkin. Nanti anak-anak ulangi lagi di rumah ya, anggota-anggota tubuh dan fungsinya atau kegunaannya, ya. Sampai jumpa lagi minggu depan dalam pelajaran bahasa Bali. Inggih alit-alit, sakadi asapunika nggih pelajahan basa Bali ring rahinané mangkin. Sampai jumpa minggu depan ya. Dadah semuanya. Suksema. Om Santi, Santi, Santi Om.